Apresia, agradese ba hanoin sira hotu ne'ebé maka distintu deputadu sira hato'o. Ba deputada Maria Angélica, loos duni iha orsamentu 2026 nian iha redusaun iha por volta 200 mil hanesan ne'e. Mas ami nafatin hakarak halo esforsu lubuk ida hodi ho 8,3 milhões ida-ne'e bele asegura servisu Ministériu Komérsiu no Indústria nian para kontinua fortifika, promove, dezenvolve ita-nia ekonomia iha ámbitu ne'ebé mak oras ne'e daudaun ita hakarak promove mós ita-nia produtus, promove ita-nia esportasaun i hadi'a kualidade i oinsá mós ita bele iha produtividade, kompetitividade para atu haree katak ita-nia ekonomia la'o duni ba oin. Kona-ba 50 milhões ne'ebé maka antes ne'e ba suporta oinsá maka atu bele promove ita-nia mikro, pekenas i médias empresas, ita halo duni esforsu ida-ne'e, aprezentasaun ne'ebé maka ita halo ba iha Konsellu Ministru para atu fó kontinuidade ba programa ida-ne'e, tanba ita haree katak ida-ne'e di'ak, é importante para atu bele fó motivasaun ba ita-nia emprezáriu lokál sira. I liuliu maka oinsá sei bele hamosu nafatin espíritu empreendedorizmu ba ita-nia emprezáriu mikro, pekena sira. I orsamentu 50 milhões ne'e hanesan orsamentu ne'ebé maka tau hela iha Banku Komérsiu Timor-Leste nian, ne'ebé ita haree katak iha alokasaun balun tiha, uitoan tiha ona, iha por volta 700 mil hanesan ne'e, para atu fó ba iha 47 empresas mikro no pekenas. Agora daudaun iha ho jurus hanesan ohin distinta deputada hato'o katak iha aumenta ho jurus ne'ebé mak iha, ne'ebé por volta iha ho 50 milhões sira hanesan ne'e. Ne'ebé haree mós ba iha planu ba 2026 nian husi nonu governu konstitusionál para atu estabelese Banku Nasionál ba Dezenvolvimentu. Ita haree katak ida-ne'e mós importante tebes para hanesan ohin ita temi katak atu promove, atu diversifika negósiu, diversifika ita-nia produtus. Entaun, ita presiza nafatin atu fó motivasaun para oinsá ita-nia mikro, pekenas i médias empresas bele dezenvolve an, bele espande sira-nia negósiu. Tanba ita rekoñese iha difikuldades barak ke sira hasoru, iha aleinde iha jestaun, asesu ba iha finanseiru, asesu ba iha merkadu, asesu para bele hadi'a kualidades husi sira-nia produtu sira rasik. Tanba ne'e maka ha'u hanoin ho kapitaliza ne'ebé maka ita governu tau ba iha Banku Nasionál Dezenvolvimentu, ami hanoin katak ida-ne'e importante, ha'u hanoin karik iha polítika ne'ebé maka iha koordenasaun para oinsá bele haree aproveitamentu husi 50 milhões ne'ebé maka governu mós iha hanoin para atu tau mós iha Banku Nasionál Dezenvolvimentu. Ba iha deputada Cristina nian, loos duni ita presiza haka'as an hodi aselera investimentu ne'e. Tanba ita dehan katak se ita sukat husi ita-nia produtu internu brutu, investimentu privadu ne'e sei ki'ik tebes. Ita rekoñese katak ita-nia investimentu públiku mak agora ne'e dudu hela ita-nia progresu dezenvolvimentu ekonomia ne'e. Ita por volta 5,1% husi PIB ne'ebé mak husi investimentu privadu nian. Tanba ne'e maka ita hakarak dehan ko'alia beibeik, diversifika ita-nia ekonomia, kriasaun empregu, dalan seluk ne'ebé mak ita presiza atu aselera, maka ho aproveitamentu bainhira ita sai ona iha membru ASEAN, ita tenke loke duni ita-nia merkadu para atu bele haree oportunidade, potensialidade ne'ebé maka ita-nia nasaun iha. Iha setores barak importante. Ita iha setór agrikultura, peskas, turizmu, ho minerais, ne'ebé maka ita haree katak ida-ne'e importante para bele atrai investimentu direta estranjeiru ninian. Ne'ebé ita presiza mak nafatin kontinua halo promosaun através husi misaun komérsiu ka, ou misaun investimentu, através husi promosaun ba ita-nia oportunidade investimentu ne'ebé maka ita iha. Ha'u hanoin durante ne'e ita halo hela através husi espozisaun nivel nasionál ka nivel internasionál para ita kontinua nafatin fó hanoin ba malu, liuliu maka envolvimentu husi ita-nia setór privadu sira. Tanba ita ko'alia beibeik katak ita-nia setór privadu maka sai hanesan parseiru estratéjiku ba governu. Ita hakarak katak ita-nia setór privadu mak tenke domina iha ita-nia ekonomia. Tanba ne'e maka ita kontinua hakarak fortifika ita-nia setór privadu ho oportunidade oioin ne'ebé maka ita kria para atu bele fó kbiit ita-nia setór privadu atu kontinua dezenvolve an. Kona-ba presu ba ai-han, ha'u hanoin rezultadu husi ne'ebé maka aprezenta husi Banku Mundiál, foin lalais ba iha midterm economic be outlook, foin lalais iha fulan Agostu liubá ne'e. Presu ai-han mundiál komesa tun tiha ona. Ne'ebé ita haree katak parte Ministériu Komérsiu Indústria, liuhusi Diresaun Regulasaun Komersiál, kontinua monitoriza ba flutuasaun presu ba bens esensiais. Ita dehan katak dala barak mós mudansas be klimátika, geopolítika ne'ebé mós fó influénsia ba iha merkadu mundiál nian. Ne'ebé tanba ita dehan katak ita nasaun ne'ebé maka konsumtivu, ita importa, halo importasaun barak liu, ne'ebé dependénsia ba iha mudansas presu ne'e sei iha. Tanba ne'e maka ita monitoriza para labele iha haksoit ida ne'ebé maka maka'as liu ba mudansas presu ne'ebé maka iha, liuliu mak ba iha bens esensiais sira-ne'e. Kona-ba promove indústria lokál, ha'u hanoin ida-ne'e ita hakarak duni, tanba ida-ne'e importante. Ita hakarak ita-nia indústria ne'e krese, ho prosesu balun ne'ebé mak ita la'o tiha ona. Ha'u atu hatán mós hanesan ohin señór deputadu Malik nian, kona-ba prosesu industrializasaun ne'ebé mak agora ita prepara hela ne'e. Através husi lejizlasaun balun ne'ebé mak ita iha, ita iha polítika nasionál ba dezenvolvimentu indústria, ita iha lei baze ba indústria, ita iha dekretu-lei ba parke industriál, ita iha dekretu-lei ba lisensiamentu setoriál ba atividades indústria, ita mós agora daudaun iha prepara hela dokumentu ida ba planu asaun promosaun ba indústria manufatureira. Ne'e dalan ida para atu define, identifika potensialidade indústria manufatureira ne'ebé mak ita hakarak dezenvolve iha ita ninia rai. Tanba ita haree iha fábrika barak, ita iha fábrika barak ne'ebé mak durante ne'e mós la'o hela, iha fábrika bebidas, diversifika iha produtu balu ona, la'ós de'it serveja, maibé mós iha bee minerál, iha jus, maske ho eskala ne'ebé maka para atu bele preenxe, atu halo substituisaun ba produtus balu ne'ebé maka iha. Ezemplu ida, uluk ita importa barak lilin. Maibé, ohin loron ita dehan katak lilin ne'ebé mak prodús iha ita-nia rain ne'e, ne'e kobre hotu ona ita demanda be kona-ba lilin iha nivel nasionál. Ne'e fábrika ne'e iha Timor-Leste. Uluk mós ami hanoin katak lilin ne'e ita importa hela. Mas afinál, lilin ne'e ita prodús, ami haree rasik ninia fábrika ne'e. Ne'ebé ita orgullu ba ida-ne'e, inklui mós Fábrika ida ba halo be pipeline. Ne'e ita prodús iha Timor-Leste. No mós fábrika sira seluk ne'ebé maka ba atu substitui mós produtu balun be. Fábrika ba prosesamentu ai-han, maske ho eskala ki'ik, maibé ita hakarak promove indústria lokál ita-nian maka ida-ne'e. Agora, oinsá mak ita atu promove katak ita bele, ita-nia produtu sira-ne'e sai merkadu ba iha ita-nia uma laran. Ne'ebé ita la'o dehan ha'u-nia, hadomi ha'u-nia produtu, hadomi ha'u-nia Timor. Tanba ita kemudian abitua para atu konsumu produtu husi rai-liur. Tanba atitude konsumidór ne'e gosta iha opsaun-opsaun barak para atu haree produtu ida ne'ebé mak ita hakarak konsumu. Ne'ebé ida-ne'e mak sai hanesan problema boot ida para oinsá mak ita-nia indústria bele autosufisiente iha ita-nia rai rasik. Tanba ne'e maka ita hakarak kontinua nafatin iha prosesu industrializasaun ida-ne'e, aleinde husi lejizlasaun, iha inovasaun ne'ebé maka ita hakarak halo. I ida-ne'e mós sai hanesan sasukat ida ba ita-nia kontribuisaun ba iha ASEAN. Ita dehan katak ida-ne'e mós oportunidade merkadu. ASEAN ne'e merkadu boot, maibé oinsá mak ita bele kompete. Ita atu kompete ho ASEAN, ha'u hanoin nasaun sira seluk iha ASEAN, ya, susar. Maibé ita bele hanesan foti produtus balun ke ita bele sai hanesan be espesialidade ne'e ba iha produtu ida. Ne'ebé bainhira ita ko'alia kona-ba produtu comparative advantage ka. Ne'e ita bele haree iha produtu ne'ebé maka sai komoditi ne'ebé maka importante, hanesan ita iha kafé, iha ninia derivadu husi produtu kafé ne'ebé maka ita bele halo, ne'e ita presiza dezenvolve. Hanesan kafé la'ós ita konsumu, hemu de'it, maibé kafé ba sai bele rapsadu ka, bele sai scrub, masker sira-ne'e ka, boot ninia turunan be indústria ne'ebé mak iha ke ita bele aproveita hodi ita bele kompete mós iha merkadu. Ba Deputadu Mariano Malik ninian, ha'u hanoin agradese ohin kona-ba Dili Trade Expo, ha'u hanoin ida-ne'e mak ita hakarak halo, dalan ida para atu ba promosaun ninian, promove ita-nia produtu, ita tenke haree katak dezenvolvimentu indústria ne'ebé mak ita iha ita-nia rain, ho produtus oioin ne'ebé maka ita iha, ita tenke hahú ona para atu divulga informasoens ba produtu sira hotu ne'ebé maka ita iha, ne'ebé maka iha valór akresentadu. Ha'u hanoin ida-ne'e maka sai pontus de arranke bainhira ita organiza eventu Dili International Trade Expo. Kria liña be networking, negósiu entre ita-nia emprezárius ou emprezárius rai-liur, mós bele atrai investimentu ne'ebé maka ita sempre ko'alia beibeik. Ne'ebé ita haree katak prosesu sira-ne'e importante para atu bele garantia duni ita-nia prosesu industrializasaun ne'e. Hanesan ohin ami temi katak ita iha polítika nasionál ba dezenvolvimentu indústria ne'ebé maka ita fó prioridade ba industrializasaun iha setór lokál, ne'ebé ami hanesan temi katak iha setór estratéjiku, iha agrikultura, silvikultura, peska, turizmu, minerál, konstrusaun sivíl, i indústria transformadoras, ita hakarak hamosu indústria ne'ebé maka transforma matéria-prima ba produtu semi-akabadu, ba produtu konsumidór be finál ninian, ne'ebé sei prepara ba iha merkadu doméstiku, no mós orientadu ba esportasaun ninian. Ne'ebé dalan ne'e iha ona tanba ita nafatin kaer ba ita-nia planu estratéjiku dezenvolvimentu 2011-2030. Ne'ebé mak ita hakarak hamosu indústria inovadór no dinámiku, ne'ebé fó fornesimentu ba merkadu nasionál, aumenta esportasaun no diversifika ita-nia ekonomia, redús dependénsia ba petróleu no gás, i depois lori Timor-Leste ba iha nivel nasaun ne'ebé maka rendimentu médiu altu. Ne'ebé ita dehan katak ho fortifika ita-nia setór indústria, ne'e la'ós ba de'it iha setór ekonomia, maibé motór mós ba iha transformasaun sosiál no integrasaun rejionál. I sei ajuda mós Timor-Leste sai hanesan nasaun ne'ebé mak dinámiku ba ita-nia ekonomia ASEAN, bazeia ba ita-nia rekursu lokál, inovasaun no kapasidade institusionál nian. Ba Deputada Angelina Sarmento, kona-ba sertifikasaun lisensa, lisensiamentu komersiál. Loos duni katak durante ne'e ita fó duni lisensiamentu komersiál ba emprezas lubuk ida para fasilita atividades negósiu ne'ebé maka sira la'o. I ita mós fó oportunidade barak ba ita-nia empreza mikro, pekenas i médias, ne'ebé maka fokus ba iha dezenvolvimentu produtu ne'ebé maka ita iha, para atu bele iha marketing ne'ebé maka di'ak, ba iha brand ne'ebé maka ita dehan katak ida-ne'e, bainhira ema dehan temi kona-ba Timor-Leste, i hanoin kedas ba iha produtu ida-ne'e. Hanesan ita temi beibeik kafé ne'e, mundu koñese. Sabór auténtiku, orgániku, ne'ebé ida-ne'e ho ema dehan katak iha promosaun la'ós de'it katak ba produtu ne'e rasik, maibé storytelling ba iha ita-nia produtu ne'e rasik ne'e. Ne'e hanesan faz parte ida husi kriasaun ba brand produtu ne'ebé mak ita iha ne'e. Ita iha produtus lubuk ida ne'ebé maka iha poténsia ba iha merkadu ne'e. Ha'u bele temi ne'e hanesan ita kafé, ita iha avokadu, ita iha au, iha nuu, budu-tasi, maek, baunila, kravus, kamii, ai-kameli. Produtu sira ne'ebé maka ita dehan katak ida-ne'e bele hetan merkadu iha nivel internasionál. Agora, oinsá maka ita haree oportunidade merkadu i haree mós ita-nia ligasaun komérsiu ho nasaun sira seluk, iha negosiasaun komérsiu ne'ebé mak ita iha, bilateralmente ne'ebé mak ita halo, para oinsá fokus mós ba iha fornesimentu produtu sira ne'ebé mak ita iha, maske ninia kuantidade la barak liu, maibé ida-ne'e mós meius ka dalan ne'ebé mak ita utiliza para atu bele. Muito obrigado, senhor ministro. Ita-boot nia tempu esgota.